Hello bayarok lamsoko norok no ani channel o tini hingke ang tui phaikya norok nungmabain saimang khana talni awan bahai swnam ang nongno tini swnam phunuknai khukbai kai ko tabuk tini norok no phunuknai nai tongdi omo hingke tal ang bukur khugui kombo haike tuio sapului tal noi kom te haike sebui nyakha bini omon pore ang bono moida bai khlaiui mix khlai tongo tabuk hingke dud powder obo rwnai hingkoro kesu o aming bo dud sanung ke bono dud kisa chariri kaha o rukhaiui ko tabuk ang oro moidani loge dud riui tongo tabuk mix khai tongo hingke omo ke ilachi bukur khugui ang togui ah jaga o rwnai ta ko moida sabulma jaga o mix khlai motomna bagui hingke gigi sario hingke obo hingke narikra kurokjak tabuk khe grinder o riui tebo gura gura khlaina khang tabuk oro sabului rifika tewaisa bayarok ani o talni awan sernanai mani thora thongno thothok ya norok kisa comment khlai saikhona rwdi ano ke ang to tabuk seri sanai norok to masalia nugui simui ma tongsinai hingke bono ang takteisa mix khlainai oboni yagulo hingkai ang sersinai bayarok ang norok no talni awan sarimaya phano video simi phunuka haipano ani video naitongdi skip ta khlai di tei bayarok norok ani video naitongkha hingke kosto khlai kisa like ridi di tal khe motomani bahai ma nong tongkha tabuk hingke bono ang thokutung o riui awan seri tongo iko ekdom kormo wngui tongkha motoma bo marung suka thogana haima tongkha ang bo tabuk khe tiklai ke ang munkha hinui tiklai tongo inko mohai kwchak motom ke bayarok ani video asung nung sinai tabuk ang tal bora sagana